Hola a todo el mundo y me está viendo. ¿No creen que estamos en Vilón? Así es, por supuesto. Me parece bien que recuerdo lo que pasó. No me ha terminado ninguna lo que pasó. No me acuerdo. ¿Qué es lo que sucedió? ¿En qué estamos? Me pareció un recuerdo, no me acuerdo. Te estaré allí, está listo, sorprenderá. Feliz, no ha terminado. Veamos, hoy sí, hoy estamos aquí del día sorprendente. ¡Feliz día del niño! Muy bien. A todo el mundo, amigos y amigas, dame un abrazo, te quiero mucho. Ya sabes, a todo el mundo recuerden bien, feliz día del niño. Así es, por supuesto, bravo, dale, aplauso. Niño, ay, sí, por cierto, para todos los demás del mundo de la tierra, por supuesto de la región, muy bien. Todo el mundo, niños y niñas, ustedes sean felices, feliz día del niño, dame un abrazo, niño y niña, te quiero mucho, feliz día del niño, niña, bravo, me está viendo muy bien, dame un apretón, toca el puño, pum. Toca el niña, ¡pum! Muy bien, sorprendente, muchas felicidades. Así es. ¡Au! Esto duele la lengua, da igual. Muy bien. Con muchas felicidades, día del niño. Niña, tú también, con mucho te quiero mucho, mucha felicidad, con muy grande, especial de tierra. Ustedes, niños y niñas del mundo. Te quiero mucho, te voy a dar un beso, niña. ¡Mua! ¡Felicidades! Muy bien, ya que estamos bien. Del juego, un momento divertido, niña. Bien, bien, empieza. ¿Está listo? 3, 2, 1, empezar a jugar, niña. Muy bien. ¿Qué pasó? Estamos aquí empezando lo que sucede, empezó. Por supuesto, tranquilo, no te preocupes muy bien. Eso del celular. Está bien, del celular, por supuesto, mi celular de cargadores con el que se acaba de pila. Conectada de pila, batería, no te preocupes por ver de mi magana. Celular de mi magana, frase, día del niño. 5 frases feliz día del niño, no te preocupes. 5 frases feliz día del niño chistoso. No te preocupes, momento divertido, muy bien. Aquí está el magana desde arriba, mira bien, el niño y niña, léelo, muy bien. Para tú, con tu mamá y papá, véala, hay que ver el video. Niña, véala por mi video, mirala en el magana, no te preocupes, tranquilo, perdón, no voy a repetir. ¡Au! Esto duele. Muy bien. ¿Está listo? Comenzar a dar magana que 5 frases, está listo, muy bien. Espera un momento, un poquito más. Estoy buscando de código. No me acuerdo código. Piensa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Código 2, 2, 4, 5, 6. No tiene idea, pues no hay idea. Que tranquilo, no te preocupes. Muy bien. ¿Está listo? Nina, ayúdame el código. Muy bien. Ya salió de abierto código. Muy bien. Empiezo. Primera frase, por supuesto, primera frase, feliz día del niño chistoso. Número 1, son 5 top. Así es, por supuesto, 5 frases, por supuesto. Mira, empieza. ¿Listo? Los niños
no piensan en el pasado y mucho menos en el futuro, solo gozan del presente, cosa que rara vez no ocurre a nosotros. ¡Feliz Día del Niño! ¡Muchísimas felicidades del mundo! Así es, tú también, niño, felicidades. Así es, muy bien, excelente, denle aplauso. Te quiero mucho. Muy bien, frase 2. Bien, listo, adiós, estaba frase 2. Chistoso del niño. Perdón. Ya, muy bien, piensas. 2. Nunca dejes el asombro y la imaginación de tu niño interior. ¡Feliz Día del Niño! ¡Muy bien! ¡Bravo! Aquí estaba el niño y niña viendo en el libro. Esto se llama la película. Significa arriba. La película, buena de película, buena de niño y niña, viendo del libro hacia en la aventura. Así es, ustedes también aventura, niños y niñas. Tu sueño de la realidad, tu imaginación, que esa de la foto, no creo que tu esta imaginación. Niño y niña, feliz día del niño, muy bien, excelente, bien. 3, allí estaba de 3, un 3. Muy cabello, de guapo, de niño, ustedes guapo, niño, y también, tú también, niña guapa, y tú princesita, y tú niño princesito, muy bien. Mire, estaba de 3, muy bien, no importa qué edad tenga, para mí, siempre será mi niño. Así que, ¡feliz Día del Niño! ¡Muy bien! ¡Aplauso! Esto se llama la película No. Véala por tu video. Jugando, niño divertido. El cabello dominante, buenísimo. Todo fabuloso, guapo. Niño, tú también, niño princesito. Excelente, tú también. Ay, perdón, no debido hacerte tú también. Siempre muchísimas princesita, niño, feliz día del niño. Muy bueno, sí. Bien. Allí va 4. Cuarta. Cuarto, eso es. Buena idea. Ideal. No creo ideal. Más o menos. No, más o menos. Muy bien. No se te olvide, ustedes tú también, feliz día del niño. No somos niños, somos adultos, para el tema del mundo, para ustedes, feliz día del niño. Así es, no te preocupes, dame un abrazo, niño, niña, te quiero mucho, muchísimas, siempre. Feliz día del niño, por supuesto. Otra vez no, de nuevo de repetido. No me pega mi puño, otra vez no, ven. Esto duele. Muy bien. Aquí va cuarta. Esa que es bacana, cuarta. Buscando. Cuarta, aquí estaba de cuarta. Muy bien, mire. Contestando tranquilo, aquí estaba tranquilo, muy bien. La infancia, el tiempo de inocencia, son peldaños muy altos y huella de pisada, piel, pisada pequeña, es muy mágico, lugar del sueño, donde todo es posible. Y lo mejor es justamente empezando. ¡Feliz Día del Niño! ¡Muchísimas felicidades! Bonito frase, que bonito palabras. Buen bonito palabra del Día del Niño. Eso es tan hermoso. Ustedes también, niño hermoso y niña hermosa.
Estoy triste. La grima, estoy todavía padre. Muy bien. Muy bien, tranquilo. Adiós. Cuarta, bonito palabra, frase. Esto es interesante. Adiós. Quinta frase, esta es la última. Así es, niña, muy bien, así es. Choca de manito. Manito, 5 manitos, choca. Muy bien, tú también, niña, choca uno. Muy bien, excelente. Muchísimas felicidades del niño. Bien, muy bien. Quinta frase. ¿Está listo? No creo que ya se acabó, ya terminó. Ahí está la próxima, no ha terminado, no vino, falta última, falta uno, 5 frases. Bien, 5 frases, aquí está último. Busca, ya está, aquí tienen encontrado. Ustedes están listos, niña, escuchémosla. Yo también solo no me escucha. No te preocupes, yo tengo mi voz, tranquilo, amigo, amiga, niña. Abrazo, te quiero mucho. Ven. Ahí va, el final. Los niños son como el amanecer de cada nuevo día, lleno de esperanza y alegría. ¡Feliz día a todos los niños! ¡Bravo! ¡Feliz día del niño! ¡Feliz día del niño! ¡Feliz día del niño! A todo el mundo de la tierra, de los regiones. ¡Muy bien! ¡Aplausos! ¡Estamos aplausos! ¡Niña! ¡Excelente! ¡Dame un abrazo, niño! ¡Tú también, niña! ¡Princesita! ¡Tú, princesito! ¡Con muchas felicidades siempre! ¡Felicidades, niño! ¡Bravo! ¡Qué bonito palabra! Son 5 top frases del niño. ¡Felicidades del niño! Son 5 frases, así es. Por supuesto, dame un abrazo, toca de puno, muy bien, toca 5, ¡pum! ¡Wow! Sorprendente. Ahí vamos a dejarte. Bien, muy bien, ha terminado. Muy bien, aplauso, muy bien. Estoy cansadito, necesito agua. Gracias, muchas gracias, niño, tomando esa agua. Invisible. Bueno, tomando. Refresco frío. ¿Ya está? A todo el mundo, amigo, mi amiga, dame un abrazo. Te quiero mucho. Por la vida, Gaby. A ustedes, grítalo. Por la vida, Gaby. No se te olvide de mi frase. Muy bien. Siempre estaré feliz por la vida, Gaby, así es, perdón, de nuevo repetido, ustedes siempre sean felices, niños, no se te olvide muy bien, feliz, sonrisa, feliz, wow, suscríbete por más de personas que tienen información. Pero no se te olvide suscribirse de todo el mundo país de Oregón. Sin importar qué, no te preocupes, dale lo mejor de suscribirse. Pero muy bueno, divertido, momento, muchas cosas divertidas. Jugar en Vilón, camino gradual, mucho más. No se te olvide suscribirse si quieres por más videos. Muy bien. Y muchas gracias por ver el video. Wow. Sorprende. Está bien, de muchísimas felicidades. Felicidades del niño. ¿Sí? Hasta la próxima. ¡Chao!
No se te olvide suscribirse. Por la vida, Gaby. Esta es la última de imagen para el día del niño.